Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Wairire biya umwancho murigere bwitasene Ndizi TV nigo charagire chinsa isano na ibere chabono magaso chinsa ngukwaregania nkomanye amangana maya senchera yobenge unabeire kawatika ase ritukorera chitariki nemerongebere na isano na ibere omotenye okane omwaka wechiri bibere nemerongebere nenye nigo tugochikobwatarana nere leader mose oyo okomanya asenchera yemanyererio nere Feristas Kabendi kone kingamari gene chibicha wikira senchera yo wikirano edeteriane Dorcas Kemomana bongo kunyoria boigo onyare gotubwati gwetera senchera ya mitandao asense moya Facebook asokotonyora buna Ndizi TV News Digital ensemeri ya YouTube tubwati buna Ndizi TV News na boigo mtandao we website na hotoribuna www.ndizitv.net. Na kwareganiri herindite manya senchera yowenge omorari wegitasene Ndizi TV oyo manyakaine buna Dipon asanya asboiga manyakaine buna Anko Dipon ase omoroberi ori wegesinga kyamasesenia nigo ritukoria rero arachikubwateni wa enyangi koro ase chinsemo chiria chanya koe ase nyange yo erachikokorekana ase geti Kenya koe grounds ekigotoka ase bunge ya Kitutu Chache South menye county ya Kisii abararia amona mashabiki amona baraibonsi nigo bagendrete gochingira omoyegoywe asabagendrete kwene kinga obeirega kubwatani gwa kigima aserituko ryarero kabupwana na gosego kwana no monyanyangi nigo bono akira abantu bonse ngambe mono asoko moikange na boigo kubasira asokone kinga litukeriga lyabeire ligoikirana aboikirana na boigo koba lituko ligiya aseboigo abaleganire bonse boikirana eryo kwene kinga aba kiranire gose babeire bakwene kinga obeire ega kubwataniwa sibonara chikubwatiwa nomo subati oyoro manchoye Elvin asirituko lyarero ngotebambia mono sana asirituko lyarero litangoro kwa Anko Dipon nilituko twabere tukuganyasa matuka mange nemirubiri yonsi gocho wikenda rero ndi no gosemeriana litukeri ndichikoera senchirere ndonge ekiagera ngo twali bangire asama tukatari make kutebangambia mono sana asaba ibori bonsi asogotolera kurutware ngabake wikebire bigabono litukeriga ekerongo tikoswase getambokero kende kiogo chaka amate yane gusenka yane ndu asaba ibori bane na boigo komanyoro musubati aro asaba ibori baye elitonyara guchaka na itu family ngotebangambia mono sana asengencho yabirege kabaidwe nigo twamanyanire no munyaroko yo gwetanye myaka 5 ne 7 years abuntanyare gwatura gwikabona igankore sengenche bara bange sana mwatenenira mo naiche kurutonge yo mirobiri yeiga gwikaritukeri ya rero nimenyetenga na mange twabangire na ndira mange nyasaya bwata sengencho yo magimaito asama tuko amange ali bosio nijua kwamba tunaenda kubarikiwa so nawashukuru sana nawashukuru tena na Mungu azidi kuwaongezea aliyesimo konye mukurusie bitoke bigamuga ndata gonsi litukeri ya beire munalia kire ase chinga kechiga na ngota benyasaya nga anyari commenter na inde ase yende kisha baadaye alafu nari mutu aro moyo buno ywe wogo konya abantu bande monkonya inche bieka because you have taught me something that I have learned na inche ni konya bande na inche muankonyire ase ebirobune biga ogamba inche na gondo asiri tukeliga asoyo minto Dipon ngomo congratulation ya nene sana asera muno yo nori bakuwatani bunere Elvin tuabeire nere nabamanyire bonsi asomundo murefu na ndengo baganeria maya ase wedding yabo ya rero na maisha go chabo baguchikomenyamo bamenye
Nigo bono tokumoganerie amaya anko dipon aseri tukeriga nabaigo okumenya okuya etokumatenga congratulations nabaigo togosika motu mwanchu murigeria omusubati omutangane awase obobunge bwe county ya Kisii omusubati Mary Otara nigo bono abwatukire obasemya goche ase abasubati amona bangena bonse kwene kingango esoke bare ase nsemo yoborai asokorigia ebirogo kahukwana nigitase Kyandizi TV bene nigo bono Otara tebire buna neirebuya abasubati kwa walibaga ase chinsemo chonsi chuborai ase kirenga nigo abasubati abange babaire bakwengusa maiga chingaki chyobochori gose chingaki ebirogo ebinene bikuborirwa ase bono abanganire babeba bwesoke na gwetoma kwene kengankonyora abare oborai ase enseto ya Kenya na nigo boigo yaire abasubati ri bagari abene ase kwene kingabasoire ase nseme yoborai nabaigo nigo boigo abasemiria abasacha babe bagosira abasubati erinde kwene kingabanyorire ebiroge biga ebyoborai edina barabo banyale kora asenseto ya Kenya so abantu latiga basoe kabisa kiagere kiranje kiribono nande giakinire inkerie kikiarenge kera twasoerete orotibesa kwenye komenta kana kire mwaka abantu latiga batende bali nantari kero gyo kagekori. There are many ekiagera abantu nona basacha bono ba take advantage about the kero kino kero it's one in Kisii County one abantu nambale katoli Kisii County so igabatende bali gyo bojumbe igabatende bali gyo MCA igabali gyo senator in fact yo senator nabara bwa abantu nankoliba lakini mbanya gotenena chiko boli bo senator onyondo woletie I remember Janet Yongero talete ko boli in 2013 lakini nene naende alakani wakaterina sokorwa musene tatua George na akoro aibona karatina kuchiko nominated so akaba nominated senator lakini agatucampaign so that touch kumkiagara no muraiwe party ore agatika igonda letoma tebya banyina na obo senator ko boli nabanye umugaba nako boli nabanye no nyene kerebo speaker wa tangazo tirabana nabakula iba like speaker kerebo kende gios ibo monta atene no monge na agoli na ndina bakwegwa lakini atuale chibesa ya tunda itakoma tani chibesa chinyinge na ino maso ibiro byose nebya ibirororo onde mwenzi urata kikubonye kerebo agutukubonya ibo kora nyore mu mongo tene ngase constituency yawo mongo yo mama Omurai wense Dr. William Ruto nigagendrete netaro yaye ase ense ya Zimbabwe ase bono abete ga kwaligani wabene ase ense yo ase taro yo konekinga ngotingia are obwa matubya egati ense yo amonenseto ya Kenya asa igete aboigoro maragoba ase egeti gechindege ase ense yo ase boigo barenge no mosbati mutangane emeyenseto ya Kenya Rachel Ruto amo negati ya abaraibande akurwa ase enseto ya Kenya. Abaremi korwa chinsemo aoni gobono bagendete kwe murungania igoro yogotwa kwembura enyinge emergency ya Kenya asibono abaremi abo batebona nigo embure yenyinge yabereke gosari ebimeri byabo ase amacha beire gakoba amange nabo igo bimeri binde goturuba gose gotubwa na mochanga ase emegondo yabo kolengana na barabo nigo batebona nigo mwako yobarachi konyora asara enene ase nigo baba bakwegwa obwoyo bwoborimo nabo igo nigo embure nyinge yabeire bono ke gosaria ebimeri byabo. Chakula kweli hatuna sai. Tulikuwa tumejaribu tumepanda maragwe, wimbi, lakini zote zimechukuliwa na maji. Hii mto yetu ikijaa ndio inatufikia. Kama ni mvua peke yake haiwezi kutupata. Sasa hii maji inatoka huko juu, hatujui ni wapi inatoka. Sasa haijafuata laini, ingekuwa imefuata
labda ingekuwa badali haingetupata hapa. Sasa hatuna chochote. Mbuzi nilikuwa naye, kuku, maji ikikuja siniharibu kila kitu. Alafu shinda zaidi tena, hapa kwetu kuna stima. Hiyo maji ikikuja si tuko kwa hatari. Tuko kwa hatari sana. MC wetu alikuwa amesema atatuangalilia huko mbele maji vile wataweza kutengeneza, alafu ipitie mahali moja. Lakini saa hii haijawezekana. Sasa hata hatujui watoto watapitia wapi wakienda shule, kwa sababu shule yetu ni hapa Kakwen na hatuna daraja hapa watoto wanaweza kufuga waende shule. Sasa hatujui vile itaenda, watoto tu watakaa nyumbani. County government ndio wangekuja watufungulie mitaro. Zinaonekana mtaro zimekuwa zimeziba na county government hawajakuja kutusaidia. Mwaka huu tulikuwa tuna expect naweza pata ababunge emyayemo na 10 nigo bono babekire chisei choko ogania ku mwaka isiko mu waziri boboremi Mithika Linturi kolengana na omobunge bwensemo ya Bumula wa Mboka Waname oyo oyigetingane yo bosiewe komiti yebunge iriye kurigeria mangana yo boremene igo bona tebuna ne irebuya wa Linturi gotigwa emerimo yaye kupatikana no mochando bo kwenana wose mochando mu bwatiranire igoro yengana yoko bwatokwa ko boyo boborimo gocha ase abareme nengana yabeire kegosirwa amo nababunge korwa chinsemo chonsi koransemeria ekwamiria serikali amo naboigo ensemeria egosira serikali goseriere ase serikali ase kiribate na nerebuya no nere etigemerimo eri korwa libagalia bene ase obotuki gokolekana ase bono batebna nigo abakenya bange abo bale abareme bono bago chikonyora sare nene kubwatikana no botutukano kubwatukwa kuboyo oborimo goche ase bare. The motion is rooted in grave allegations of gross misconduct, violation of constitutional provisions, and serious breaches of public trust. The evidence presented before the Assembly paints a distressing picture of negligence, mismanagement, and potential criminal activities within the Ministry of Agriculture, Livestock Development under Honorable Linturi's leadership. I firmly believe that the gravity of these allegations demands swift and decisive action. As elected representative, it is our duty to hold public officials accountable for their actions and to safeguard the interest of the citizens whom we serve. Tunataka kumwomba Linturi Mithika ajibandue kabla tujambandua, kwa sababu iwapo uchunguzi omobunge bwensemo ya Westlands Timo Wanyonyi nigo bono amomochiri omugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja asobora yobobe ase county ywe kaokwana chinga kyalenge kubwatuka chibasari ase abamenye be county yo gosebunge yo nigo Wanyonyi atebremna nigo abanta bange babere bakwemurunganeria obokoreri bwa Sakaja gocha ase county yo asikiri bamomochire asogotaikirani amagendero ajwaganire gokora gukorwa ase county yo ase bono bamuganirie kwene kinganku bwatukare amagendero leo ariaganire gocha ase abakenya usabamenye be county ya Nairobi anene asogosira chiseme. Nimetuma watu wa City Hall wamekuja huko, nafikiri wanaenda kufungua na waondoe wale watu ambao wanafunga mifereji ya maji, kwa sababu wakati mwingine watu wameandikwa kufanya kazi wanakuwa wakora. Wao wanajua huyu mtu ako kwa barabara amefunga mifereji, lakini akikuja hapo anawapatia pesa, wanaangalia kando. Sasa tumesema kama hata ondolewa leo, mimi nitakuja na vijana tuende tumuondoe. Sawa? Kama leo hajatoka mnipigie simu. Kesho nikuje huko tuondoe huyo mtu. Mara moja tufungie mfereji, maji itembee. Kwa sababu unajua maji ukiblock itaingia mahali popote penye nataka kwenda. Lazima ipate njia. Na sasa hiyo njia
Mwanju muringo kwa kirambi ya monoso gotengera egitasene Kyandizi TV ama ya chinsa isano nabire oyo noro mwaerio rietaria nedor kaske mumana ni goto batrana nere leader mose oyo kumanya wetera senchera je manyerio nere Felistas Kabende one kinga mario gine chibicha awikire a senchera yo wekerano twara oborigererio obuya Imyandizi TV na bobansu bomugusi omoroberio orumba nostalgia kogochirore asigika getari egetambe na igonere Papa Siko the Bad twara